Hola. Come shy now. You were whistling. Hola. Hola. La lección es todo lo que hay. Esto va a ser el baile del María San Vito. La puta vergüenza. Hola. Una casa de putas sin jefa. Sí, sin jefa, sin jefa. Hola. Pues tú quieres ser... Hello. Se va dentro de un año, se va de diputado. Y si queda José. Sí. Si queda José de alcalde, sí. Ah. Él dice que su primo le tira mucho y que va a ser mucho por la policía, que su primo, ¿ves? Hello. Sí. No, al contrario. Porque menos nosotros a nivel de policía no se va a perder. Sí. Hola, Parrot. Sí, lo sé. La ha perdido y no la ha ido directamente a pedirle como abogado a pedirle el equipo y no se ha dado. ¿Sabes? Hola. Todo eso lo sé. Hola. Hello. Ooh. What you doing? You posing? Ooh. Yo nada más que te digo, yo nada más que te voy a decir una cosa, que con lo que llevamos no hacemos nada. Yo quiero que, además, yo me alegraría que fracasaran. De que fracasáramos, ¿sabes? Crunch. You're eating. Yo quisiera que fracasaran una puta calle una puta vez. Claro. Hola. Come on. Whistle. No, él no. A él lo han jodido por todas partes. Él lo han jodido metiéndose con el despacho de abogados de su, ¿cómo le llaman su jefe? Camacho, Martínez Camacho. Camacho. Metiéndose con Martínez Camacho. Me han jodido metiéndose con la novia del abogado. Me han puesto el abogado Torete, me han puesto mil cosas. Y se ha visto obligado, ahí se va porque se ha visto obligado de serio. Así es que... Hola. Hola, mi amiga. No, y se ha ido porque últimamente me metieron con el despacho de Martínez Camacho en el pleno. Él de ahí lo vio ya, se ve que al jefe le metió mano. Oh, well done. Hello. Es así. Porque yo me habían dicho que el PSOE, por lo que yo dije, esa vez, y me dijeron el mismo PSOE que antes mandaba el PSOE en el día. Pero que no entiendo. Oh, hello. ¿Sabes? Dice, nosotros cuando veníamos, bueno, vinieron a verme, Hola. a Pepi. Ahora todo el mundo pide. Pretty birdie. Dice, antes decíamos una dos, pero así Oh. así me lo dice de montar. Dice, decíamos que no va y no iba. Y así es que mira, están todos removidos, todo el mundo removido, todos, ¿sabes? Mm. Sí. Adiós, se van. Me dice Juanjo que su mayor orgullo es que yo fuera con ellos, pero Juanjo, tú sabes que yo soy militante del Partido Popular desde que tengo